Kemano biji embem ni? Oi, ke sana. At, oi, nak kemano? Wah, ngerantau, Bi. Eh, ngapo, Wi? Bi nyari duit untuk beli mahar calon, Bi. Sudah, tadi bayar deh. Ya, Bi. Makasih, Bi.